Svona fór það, Bjarni Jónasson stendur uppi sem sigurvegari í fimmgangi á Hörpusjöp frá Kolsvelli. Bjarni, nú ert þú stemmingsmaður, hvernig var að vera áhorfendalaust? Þetta var náttúrulega öðrísi, en það var, svona þetta bara, við mítið að væla, þetta var bara gaman. Og gott að hita upp úti og flottar aðstæður úti og þetta skiptir engu máli hvort sem einhverju glápa okkur ekki. En hvernig fórstu inn í kvöldið með sigurtilfinningu? Já, ég vissi ekki hvernig hinir þessinni voru, ég vissi að Merin var góð hjá mér, góð hjá mér, hún var tilbúin, en þetta var bara, þetta ofsalega góður og góður fimmgangar, hún heil, hún með alla gangtegundir, engin spenna í henni, þetta bara ofsalega góð Merin. Hún alltaf eftir að batna. Nú bara ægilega hægt að tala um þetta ástandið, maður verður nú nefna, það ekki búin nægur tími til þess að þjálfa. Jú, jú, maður bara búin heima og ríða út, ekki að þvælast einhver staðar og keppa í útlöndum og einhver vitleysa, nú bara heima og ríða út og þetta svona öðrísi en þetta, ég held að maður hugsi aðeins líka eftir þetta. Þetta er, við þurfum aðeins að hæja okkur og hugsa hvað skiptir máli. Nú eitt kvöld eftir í næstu viku, 13. Þú voru með þar, það ekki? Jú, ég með þar, jú, ég með góða hesta eftir, já, það góða hesta. Þannig að þú bara stefnir á ég veit nú ekki alveg hvernig staðan í einstaklingskeppninni, áttu séns á sigri? Nei, ég mjög lélegur. Ég var bara ekki, held ég, 20 efstu. nei, ég held ég ekki séns en það bara að maður gerist besta og gaman að sögum. Kýlir á það. Til hammingju með þetta, Bjarni, gaman að sjá þau til hammingju með sigurinn. Já, verðu. Takk fyrir mig og ég byrði að heilsa Hjörvar í Kirkjubæ. Það var þannig, Bjarni Jónasson stendur uppi sem sigurveri hér í svaðasta höllinni í fimmgangi meistaradeild KSÍ hestaíþróttum. Eins og ég sagði hér áðan að þá lokakvöldið framundan þann 13. Þá ræðist þetta nú allt saman hvernig þetta fer að lokum, en við þökkum bara fyrir okkur hér í kvöld. Það ekki brjáluð fagnaðarlæti í salnum, en það var gaman að geta sýnt ykkur frá hestaíþróttum. Því það nú drottning íþróttana. Takk fyrir okkur í kvöld og verið þið sæl.